Marsip aallaqqaataa tassaasarpoq ilinniarnissamut qinnuteqarnissamut killissarititaasoq ulloq kingullerpaaq, tassungalu tunngatillugu pulaartoqarpugut. Coronavirus peqqutigalugu unammiuaarnissat assigiinngitsorpassuit unitsinneqarnikuupput, isikkamilli arsaalluni pissartanngorniunissat piffissami tulliuttumi unammiuaarsinnaalissapput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsimmittoraagullu Nuummi GUX-imi ilinniartitsisuullutillu ilinniartut siunnersortit Nitta Lyberth Mørch kiisalu Arnannguaq Christiansen aammalu arsaattartoq IT-79-imi Lærke Egede Broberg, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Kingulianaasiit paarlaappakka. Ilissi siullermik ilinniartitsisut, arlaatigut sulerisuuisi, soorlu ilinniartitsisut oqarpusi aamma sulillusi. Siunnersuinnaavinnik ajorpusi. Tassa uanga kalaallisoortitsisuuvunga GUX Nuummi 2015-iminngaanniilli. Taava taassuma saniatigut tassa ilinniartunik siunnersortitut aamma atorfeqarlunga. Illimmi Arnannguaq? Ja, uanga aamma GUX-imi ilinniartitsisuuvunga. Oqaluttuarisaanermi tuluttuumilu ilinniartitsisuuvunga. Saniatigullu aqqutissiuisuullunga, Nittalu marluuvugut tassani. Aa. Lærke, illit arsaattartuuvutit. Klubbi IT-79. Taanna klubberiuaannarnikuuiuk? Naamik. Aasaq tassa paasigatsigu GM-ertussaalluta, taavalu B67-imi, B67-iullunga taamani. Qanoq misigivit GM-ersinnaalerlusi paasigakku? Nuann', soorlumi sunarujussuaq. Kiisami. Tassa una sapaatip akunneri ilinniarnermut tunngasunik aallakaatitsisartussaagatta. Nitta aamma Arnannguaq, qanga sulilerpisi? Uanga 2015-imi kalaallisoortitsisutut sulilerpunga, taava eqqaamalluanngilara qanga, immaqa 16-imi iliuukkutitut siullermik, Arnannguarlu inissinnikuuvugut atuartitsinertut saniatigut. Taava iliuukkutiminngaanniit siorna marluulluta taama karrierevejledningimut ingerlaqqinnikuuvugut. Ja. Immaqa nassuiaatigilaarsinnaavoq taanna studia, taaguutigut taakkua. Ilinniarfinni allani allaanerussutigalugu studievejledningi marlunnik avinnikuugami. Tassa imaappoq ilinniartunik ilinniaqqinniaqqiffissat pillugit siunnersortit taavalu inuttut pisariaqartitsisunik aamma ikorfartuisut. Tassa studievejledning taamatut marlunngornikuugami. Taava uagut karrierevejledningimiippugut. Aa. Imaappoq ilinniariaqqiffissanik siunnersuisarpugut. Aammalu nalorsaraangamik sumut qinnuteqassaagut, qanoq iliussaagut ikiortarpagut. Taavalu aamma atuarfitta iluani første G aallartikkaangata, sammiviit assigiinngitsut arfineq-marluugamik. Taavalu novembarimi toqqaasussaallutik, toqqaavillutik juullip kingorna sammivik suna ingerlanniarnerlugu. Tassani aamma aqqutissiuisarpugut toqqaalluarniassammata sorleq ingerlavigeqqinniarnerlugu. Aap. Taanna itinerusumik sammeqqissavarput. Nalunngisatsitut tassa corona pillugu efterskoleriartussarpassuit immaqa unipput. Taavalu immaqa GU-mut qinnuteqartariaqalerlutik. Arlaatigut allatut aaqqissuussivisi, immaqa aalajangiisoqarpa tamanna tassunga tunngatillugu? Tassa. Ja, ullumi tassa uanga ottemiilli sulivunga, allannguutitut una assut malugivarput coronaqalernera siorna, marsimi matullatsiarpugut, aprilimi immaqa sapaatip akunneri marluk sinnilaarlugit internettikkut atuartitsilluta. Taamaammat massakkut pissanganarpoq qinnuteqarratilerpata efterskolertussat imaluunniit AF-issertussat angalasussat angalanngitsooqqissagaluarpata. Nalunaarfigineqarpugut ullumi aqutsisutsinninngaanniit taamaattoqassagaluarpat inissaqartissinnaasagut tamaavimmik, imaappoq meeqqat atuarfianinngaanniit naammattunik karakterillit angusarissaartut, imaluunniit angusinikut meeqqat atuarfianni tamarmik GU-rusuttut tigusussaavagut. Taava meeqqat atuarfianni soraarnikut, imaappoq pappiarartaarnikut ukiut marluk sinnerlugit meeqqat atuarfianiinnikuunngitsut misilitseqqaartaramik. Taakku utaqqisunikkut allassapput, amerlassappata qinnuteqartut. Taavami soorlu qinnuteqarusukkaluarlutit nalornisut, qanoq siunnersorsinnaavisigit? Soorunami qinnuteqarnissaannik kaammattussavagut. Aamma qinnuteqassagaanni ilaatigut una nalornissutigineqartarami sammivik suna toqqassanerlugu. Taava kaammattuutigisarparput qinnuteqarnermi massakkut taanna ajunngilaq aalajangersimalluanngikkaluartoq, arlaat tassami. Uniffigisaramikku ilaasa siunissami sunngorniarnerlutik nalullugu taava nalugamikku toqqaanissartik nalulerlugu qinnuteqanngitsoortut immaqaluunniit tunuarsimaalertut. Tassa taanna uniffigeqquneq ajorparput. Pissutigalugu imaat qanoruna. Ilinnut GU-lernerup ingerlanerani taanna periarfissaasarami ilaatigut allanngornissaanut. Allanngortinnissaanut. GU-lerniaraanni suut periarfissaappat, ila nalunngilarput GU-qarfiit nunatsinni assigiinngitsuupput, Qaqortumi, maani, Sisimiuni, Aasianni. Tamaavimmi assigiippat? Assigiipput kisianni uagut una assigiinngequtigivara Aasiaallu assigiippajaarpugut ukua Qaqortumiittut immikkut qanoq, nunap aningaasaqarnera tunnganerugamik taava Sisimiuniittut teknikkimut tunnganerullutik. Taava uagut maani immaqa allaanerussutigivara qanoruna. Idrætsholdeqarnera. Kisianni sammivik assigiinngitsut arfineq-marluupput tamaani. Tassa massakkut tikeqqissavarput ilinniarnermut tunngasut kingusinnerulaartukkut avannarpartilaassaagut. Aasianni GUX-ertut ilinniarnertik aallartilaaginnarlugu naammassigunik sumut ingerlaqqissanerlutik eqqarsaatigilereertarpaat. Tamannalu paasisaqarfiginiarlugu suleqaterput Pauli Wiele GUX Aasianni pulaarpoq. Ilinnialeqqinnissamut imaluunniit ingerlaqqinnissamut qinnuteqarfissaq qallivoq. Aasiannilu GUX-imi ilinniartut ingerlaqqillutik ilinniarfigisinnaasaminut ukiup aallartinnerani qinnuteqarnissamik eqqaasinneqartarput. Taavalu qinnuteqartussat ikioqqugunik saaffiginnissasut ataasiakkaarlutik. Ila massakkut NemID-kkut taava internettikkut aamma siunnersorneqarsinnaagami. Ilinnialeqqinniarluni qinnuteqaatit naammassiliivinnermi aatsaat suliarineqarneq ajortut Dorthiap oqaatigivaa. Qinnuteqaraangamilli studieretningit, tassa ilinniartitaanerit sammivii toqqarneqartarput. Tassani vejlederi oqaloqatigineqartarpoq første G-miilli. Suna ilinniarniaga apeqqutaalluni, inuttut namminneq nukittuffiit apeqqutaallutik, kiisalu aamma qanoq, piviusorsiornersoq apeqqutaalluni, taava studieretningimik toqqaasoqartarpoq første G-miilli. Ilinniarfinnut allanut ingerlariaqqissagaanni pinngitsoorani NemID pigisariaqarpoq. Karakterit, sumi najugaqarnermut uppernarsaat, kinaassutsimut uppernarsaat, aamma tamakkua pisariaqarput piginissaat, taavalu. Meeraqarunik katissimagunik tamakku tamarmik uppernarsaatit ilanngunneqassapput. Taavalu aamma ingerlaqqinnermi ilai kollegiaqareertarput ilinniarfiit, kisianni aamma soorlu Nuummulluunniit qinnuteqarniaraanni inissami aamma qinnuteqarneq ilaasarpoq. Panik Klemannip Aasianni GUX ukioq manna naammassisussaavaa. Nuummilu ilinniarfissuaq ingerlariaqqiffigissavaa. Meeraallunga soqutigisarigakku. Taanna toqqarpara. Majoriaq aqqutigalugu ilinniaqqinnissaminut qinnuteqarami nalorninartorsiorsimanngilaq. Taamaattumik nalornisut ima siunnersorusuppai. Vejlederinut imaluunniit Majoriamut ikertillit qinnuteqarsinnaapput soqutigisaminnut. Ilinniagaqarniarluni qinnuteqassagaanni sapinngisamik misissivilluarsimanissaq pingaaruteqartoq Dorthiap siunnersuutigivaa. Ilinniakkami eqqortumik toqqaanissaq. Ila piviusorsiortumik toqqaanissaq. Taanna pingaarnerpaarpaatut uanga isigivara ilinniarnermini unitsitsiinnannginnissaa, ilinniakkaminnik naammassinissaa eqqarsaatigalugu. GU sumut atorniarpiuk? Aasianni GU-mi atualerlutik aallartittartut taama aamma apersorneqartarput. Tassanilu fagit toqqakkatik apeqqutaatillugit sumut ingerlariaqqinnissaat aalajangiisussanngortarpaat. ingerlariaqqinnissamut nalornilinnginnissaq siunertaralugu. Første G-miilli oqaloqatigineqartarput suna ingerlaviginiarneraat. Kisianni taamaakkaluartoq aamma arlallit suli nalornisarput 3. G naammassigaangamikku imaluunniit ukiut marlortuneersimaguni naammassigaangamikku. Taakkua kisianni nalorninnginnerupput. Tassa Avannaani GUX-imik tunngasut takoqqammerpagut. Lucky, illit allaffimmiunngorniarputit. Qanoq ippa? Nuanneq, massakkut praktikkerneq ukioq ataaseq ingerlappara. Taava aggustip tungaanut tassa praktikkissuunga. Taava aggustimiit atuagarsulissuunga. GU-mi ilinniarneq uterfigeqqilaarutsigu. Ilissi arlaatigut qanoq pingaartitsigaasiuk soorlu GU-mi maani nalaattakkasi, ilinniartut eqqarsaatigalugit soorlu. Qanoq pingaartitsigivisiuk ilinniartut piareersimanissaat soorlu sumut ingerlaqqinniarnerlutik? Tassa pinngisamik ukiup naallugu 3. G qinnuteqalersuinnaanngitsut kisianni aamma 2. G 1. G-llu eqqarsaatigalugit sammineq qareertarpoq, qanoq. Suna siunnerfiginerlugu takorluuisinneqalereerlutik. Tassa pingaartorujussuuvoq, taavalu ukiup, soorlu massakkut qinnuteqalersut eqqarsaatigalugit siunnersorneqarusuttunut ammaniaannaavippugut piffissarput tamaat. Pingaartittorujussuarput qanoq. Eqqortumik. Ja. Qanoq, qinnuteqarnerit ingerlanneqarnissaat. Taavalu nalornisut soorlu. Nalornisut sunngussaagut, sumut qinnuteqaqqissaanga, sumut ingerlariaqqissaanga. Taamatut nalornisut, 2. G-mili akorniarsarisarpagut aqqutissiorlugit nalornigunik suut periarfissaappat, suut pikkoriffigaakka, suut soqutigisaraakka, 2. G-mili eqqartoqatigiilerlugit, taava 3. G-nngornissaanut piareersarlugit, qinnuteqarfissaq qalliartortillugu piareersarluarlugit. Taavalu eqqaassutissanik nassillattaartarpagut, eqqaamasiuk 1. marts qanilliartorpoq, taavalu aamma klassinut pulaartarluta. Aammalu paasiniarsaralugu kikkut 3. G naammassigunikku kikkut pauserniarpat, aammalu sooq pauserniarpat, imaluunniit ukioq ataaseq suleqqaarniarpat. Taava aamma taakku oqaloqatigisarpagut paasiniarlugit sooq taamaalioqqaarniarnersut. Imaassinnaagami nalornillutik taava aalajanginngeriaramik pauserniartut. Taava aqqutissiorneqarluaraangamik ilai suleqqaarnatik toqqaannartumik 1. marsinngoraangat qinnuteqarrattarput. Nalunngilarput ila tamatta arlaatigut ilinniarluta aporfeqariasaarsinnaasarpugut aamma inuttut. Taamatut aporfillit qanoq aqqutissiortarpisigit? Tassa uagut suliffitsinni taanna pingaartinneqartorujussuusoq oqarsinnaavugut. Soorlu uagut ilinniartunik siunnersortik marluuvugut. Taava taassuma saniatigut ulloq naallugu atuartitsinermi ingerlataqarnani inuttut pisariaqartitsisunik oqaloqatiginnittartoqarpugut. Taavalu psykologitaarnikuuvugut. Taavalu kollegiami aamma najugallit immikkut aamma sisamanik isumaginnittoqarput. Taamaalilluta massakkut ila GU-rtartut 18-iliinneqaratik, sinerissaminngaanniit tikittut taavalu illoqarfimminngaanniit ilinniartut amerlagamik. Taamaammat pingaartittorujussuarput atuartut toqqissisimallutik atuarnissaat. Tassuunalu ikorfartunngatsiartarlutik. Taavalu aamma taassuma saniatigut klassiminni. 1. G, 2. G-llu marlunnik ilinniartitsisunik soorlu klasselærertarput malinnaaffigineqarlutik, sammisassaqartinneqartarlutik. Taavalu aamma taakku ilinniartitsisut marluk maluginiartarpaat atuartuutitik qanoq ingerlanersut, arlaannik oqaloqateqarnissaminut pisariaqartitsinersut, tamaavitta maluginiartarpagut atuartuutigut qanoq innerinik. Taavalu innersuuttarlugit oqaloqatissaaleqigunik saaffiginneqqusarlugit. Inuttut suut ajornartorsiutit soorlu nalaattarpisigit, suukkajuttarpa assersuuteqarsinnaagussiuk? Ja, assigiinngitsorparujussuupput. Atuarfimmi malinnaasinnaannginneq. Una ersarissartarparput qinnuteqartussanut, GU-mi atuarniaraanni, Aasianniikkaluaruit, Sisimiuniikkaluaruit, Nuummiikkaluaruit, Qaqortumiikkaluaruit, ilinniartitsisut tamangajaavimmik Danmarkiminngaanniit tikittarput. Imaappoq fagit tamarmik suugaluarpalluunniit qallunaamik ilinniartitsisoqartarput. Taanna amerlasuut tupassutigeqqaartarpaat suna tamarmi qallunaatut ingerlanerat. Taanna ataasiuvoq, oqaatsit tungaatigut artorsaqqaarneq, sungiusseqqaarniarneq. Ilaasa taanna aporfigisarpaat. Taavalu inuttut immaanitta taakku illit taakkartulaarsinnaavutit aamma iliuukkutiniinnikuugavit. Ja, tassa assigiinngitsorpassuusarput inuttut. Uku ila inuusuttuugamik aamma ilaqarput, immaqa angajulliunerulaartut ilaalu meeraqarlutik ilaalu ilaqutariaarallutik taamaammat inuttut. Tassa ajornartorsiutaasinnaasut tamaasa soorunami aqqusaartarpagut. Kisianni aamma amerlasuut sinerissaminngaanneerput. Taavalu ilaasa ilaquttatik aatsaat qimallugit maani illoqarfimmiilerlutik. Aamma taakkuinnaanngitsut, GU-lertut tamarmik maaniluunniit Nuummikkaluaraangamik, GU-p silarsuanut pulaniarnerminni assigiinngitsunik aamma, qanoruna, unamminartorsiortarput, qanoruna. Taamaammat tamakkua aamma aallartisarnissaannut, eqqissisarnissaannut sorpassuarnik pillugu oqaloqatiginnittarpugut. Tassa massakkut oqaloqatigiinnerput nangeqqinnginnerani kujavartilaassaagut. Ukioqqortusileraluarlutaluunniit ilinniagaqarnissaq kingusinaanngisaannarpoq. Inuttullu piareersimanissaq aamma pingaaruteqarsinnaasarpoq. Ivalu Reimer 18-inik ukioqarluni SDE-qarallarmat ilinniarluni aallarteqqaarpoq. Allaffimmiutulli ukiuni 17-ini sulereerluni Ivalup pileriilluinnakkani ilinniassallugu aallartikkusussimavaa. Meeraallungali siunertariuaannagara imaattoq palasitut sulerusullunga. Taanna imaattoq pilerigajuaannarlunga, eqqarsaatigiuaannarlunga kiisami 38-nik ukioqarlunga piviusunngortikkiartuaalersimavara. Ukioq ataaseq GU-mi studentereksamenerlunga. Ivalu uteriitsuugami angorusutani anguniarlugu ilungersorsimavoq. Taava tassa taamanikkut Ilisimatusarfimmi teologimi imaattoq akisussaasuusoq attavigisarnikuuara teologi ilinniarusullugu. Taava tassa oqarnikuuvoq karakterit kusanartut tunniussinnaagukkit teologimi ilinnialersinnaasunga. Taava tassa karakterit pittarujussuarnik takutitsiffigivara. Taavalu Ilisimatusarfimmi teologi ilinnialerlugu 38-nik ukioqarlunga. Taamaasilluni Ivalup karakterit kusanartut angusimavai. Palasinngorniarlunilu aallartissinnaasimavoq anguniakkanilu angusimallugu. Soormitaava ukioqqortusereeraluarluni ilinniaqqinnissaminut pingaartitsisimasoq? Nunatsinni inuuneq, inooriaaseq aamma peqataaffigerusukkakku ineriartorfigeqatigalugu, taavalu pisortaninngaanniit inuiaqatigiit nillianera taanna qaffasissumi ilinniarsimasut suli pisariaqartinneqartut. Taava tassa taanna imaat peqqutaanerulluni aamma ilinniagaqalersimavunga qaffasinnerusumi. Ivalup inoqatiminik ikiuinissani nuannariuarsimavaa. Palasinngorniarnerminilu inoqatiminut ikiuinissani ilisimallualersimallugu. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uanga inuuninni inoqatinnik ikiuisinnaanissara. Inoqatikka nunaqqatikka ikiorusuttorujussuuakka taamaalillunga qaffasissumik aamma ilinniagaqarnissannut tamakkua imaat nipilersoqataanikorujussuupput. Naak 42-nik ukioqarluni palasinngorniarluni aallartissimagaluarluni Ivalup tamanna apeqqutaatissimanngilaa. Ilinniarusullutillu imminut utoqqaagisunut ima kaammattuutissaqarpoq. Ukiut kisitsisaannaapput, kinguaattoorneq ajorpugut, uanga 45-nik ukioqarlunga massakkut eqqarsartarpunga aatsaat inuuneq aallartippoq. Taamaammat tunuarsimaarnani ukiut apeqqutaatillugit aallartikkaanni aallartittarpoq. Tassa takuarput Qaqortumi atuartoq. Ukiunnguaq apeqqutaanngillat ilinnialerniaraanni. Arlaatigut ilisarnartoqarpa? Ja. Suu. GU Nuummi aamma peqarpoq. Ukiut apeqqutaanatik maani ilinniartut. Atuartuuteqarnikuuvunga uannit angajulliit arlaleriarlunga. Massakkut aamma første G-uteqarpugut misiliutitut ataatsimoortikannernikuuagut ukioqqortunerulaartut. Nalinginnaasumik 15 ukiulli aallartittarput immaqa 16, 17. Kisianni aamma atuartuuteqartarpugut meeqqioreerlutik ilinniarusulernikut 20 sinnerlugit ukiullit immaqa 30-leereernikut. Første G-uteqarpugut assersuutigalugu nukarli 19 ukiulik, angajulli 33 ukiulik. Peqartarpugut. So, apeqqutaatinngilarput ukiui. Aa. Qanoq arlaatigut aporaaffeqartarpa taamatut ukiumikkut nikingarujussuarlutik atuaqatigiikkaangamik? Una aporaanni imatut takuneq ajorparput. Naluneq ajorpaat ukioqqortunerulaarlutik aallartikkaangamik inuusuttuaqqat akornanni atuartussaallutik. Immaqa imminnut piareersaqqaartarsimassapput inuusuttuarannguit akornanniilerlutik. Aallaqqaammut immaqa aamma unammillernarsinnaasimassaaq. Tassa ilinniartuusiartakkagut amerlanerpaarpaat inuusuttuaraagamik. Amerlasuut meeqqat atuarfianinngaanniit aatsaat takkuttut naammassinikuullutik ilinnialersut. Taamaammat ukioqqortuani naatsorsuutigissaaq ilaat, qanoruna, ukiumikkut nikingangaatsiarnissaat. Kisianni pikkorittaqaat. Tassami. Soorunami soqartarpoq kisianni ajunngilaq. Aporfiit imaat tikereeriaratsigit suna arlaatigut iluaquteqartarpa, iluaquteqartarsimassaaq? Ja. Suuppat? Malugisarparput soorlu ukioqqortunerulaamik klassimiittoqaraangat. Arlaatigut soorlu perorsaaqataasarput uku ukioqqortunerulaartut. Aammalu atuartunik inuusunnerumaaninngaanniit soorlu qummut isigineqarlutik. Malugisaqaarput. Aamma ilinniartuut ukua massakkut nalunngilarput sutigut tamatigut ila inuusuttut inuusuttuaqqat eqqarsartariaatsimikkut atortutigullu sutigullu ineriartornerit aamma allaanerugamik. Tassuuna aamma killormut, qanoruna, pissarsiaqartarput aamma ukioqqortunerulaat. Imminnut taamatut tunioraaqatigiinnerat malunnartarpoq. Aa. Taava aamma assigiinngitsorpassuarninngaanneersut maanga Nuummut atuariartortarput, Nuullu illoqarferujussuartut ila pissuseqarpoq tassami. Arlaatigut tupattarpat, ila nunaqarfimmiut atuariartortut immaqa mikinerminngaanniit tikittut? Tassa uagutsinnut oqinnuteqartartut GUX Nuummi mukkartussat tassaapput Tasiilaminngaanniit, Ittoqqortoormiininngaanniit, Paamiuninngaanniillu. Tassa taakkua salliutinneqartarput. Taanna soorunami malunnartarpoq ilinniartunut arlalinnut. Taamaammat, qanoq, pingaartinneqarpoq kollegiami taakkua inissinneqartaramik, qanoq, siulliullugit. Taava taakkua kollegiami sulisuninngaanniit aamma isumagineqarluartarput. Aamma ilinniartitsisuninngaanniit eqqumaffigineqartarpoq. Tamanna. Kulturchokkertoqartarsimassaaq takorloorsinnaavara ila Tunu ungasittorujorujussuuvoq tassami Tasiilaq Ittoqqortoormiillu Nuuk eqqarsaatigalugu kulturilu. Arlaatigut malugisarpisigit? Tassa malunnartarpoq soorunalimi illoqarfissuarmut pisut. Aamma aqqutissiuinitsinni aamma ilaanni peqartarpoq angerlarsertut, immaqa kiserliortut. Kisianni taava taakku kollegiami sullissisut suliniutigisarpaat ataatsimoortitseqataanissaq kollegiani, kiserliunnginnissaq anguniarlugu. Taavalu ilai soorlu immaqa ilaqutaqarnatik Nuummi soorunalimi amigaatigilaartarpaat taamatut ilaquttanut pulaarneq. Malugisarparput ilai aallaqqaammut immaqa kiserlioqqaarsinnaasarput. Aa. Naggataata tungaatigut kikkut qinnuteqarsinnaappat GU-mut? Qinnuteqarsinnaapput, meeqqat atuarfianni naammattumik tassa imaappoq E-mik minnerpaamik karakterillit. Tamarmik. Fagit tamaavimmik minnerpaamik E-usussaapput. Soraarummeerutigalugu fagit tamarmik E-rtussaapput. Taavalu aamma agguaqatigiissillugu standpunkt kingulliit aamma E-usussaallutik. Projekti ilanngullugu aamma minnerpaamik E-usussaavoq. Neriuppunga qinnuteqarluartoqarumaartoq. Massakkut nunarsuup illuatungaanut attaveqarnialerpugut, tassa Lea Holm, New Zealandimi najugalik, attavigaarput. Hallo. Hej. Tusaalluarpitigut? Ja, ilaana. Qanoq ippasingaarava uffa nunarsuup illuatungaani? Ulloq 16 tiimit nikingavusi. 24. februaarinngoreersimassaasi. Ja. Siunissamiipputit. Ila. New Zealandimiilluni qanoq ippa? Aasarami massakkut nuannersupilussuuvoq. Uagut ukiuungaaratta aatsaannguaq nuigavut uanga qarsoruloorlunga illit paleqqangaaravit. Ila, paleqqarsuartunga. Seqineq tamaani sakkortulaartupilussuugama, ukiut tamaat paleqqasarpunga. Aap. Ima Lea illit nalunngilara ilinnialernikuugaluartutit siornatigut, tassa inatsisilerituunngorniarnikuugaluarputit. Ja. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk, qanoq ingerlasimanerlutit? Ja, ukiut marluk affarlu inatsisilerituutut atuarnikuugaluarpunga. Taamanikkut immaqa soorlu imminut tusarnaarpiarsimananga imminut pinngitsaalillunga imatut inatsisilerituutut eqqarsarama soorlu arlaatigut soorlu ajunngitsumik atuarniarlunga imaluunniit soorlu tassa uannut iluaqutaasinnaasumik siunissami atuagaqarniarlunga taavalu aamma sikariusutut isigigakku taamanikkut. Taava uninnialeravit qanoq susoqarami? Uninnialerama taamanikkut eqqarsarnikuuvunga imminut soorlu apeqqusertaqattaarlunga imminut takusinnaavunga siunissami inatsisilerituutut sulissallunga. Taava qamunnga soorlu qamanngaanniit misigisarlunga imminut akisarlunga naamik. Imminut takorloorsinnaanngilanga inatsisilerituutut sulissallunga. Taakkorpiaq aamma suliakka misigisimagama soorlu piumassuseqarfigivallaarnagit, taavalu aamma pikkoriffigivallaarnagit. Aap. Taava massakkut New Zealandimi najugaqarputit. Qanoruna isillutit New Zealandimut nooriasaaragit? Aappara qallunaajugooq kisianni tamaani sulisarami. Aasaanerani maani sulisaraluarama kisianni taava corona pillugu tamaaniinnikuuvugut ukioq ataaseq affarlu qaangerlugu. Taava taama ungasitsigisumiikkaluarlutit nunatsinni sullissinerit arlaatigut tassami attuumassuteqarputit suli nunatsinnut. Ja. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk massakkut sulerisuunerlutit, nalunngilara Nuummiuusutit taavalu, ja, suna suliarerpiarnerit oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Ilaana. Ulluinnarni coachingi suliarisarpara inuit imanna oqaluullugit assigiinngitsorpassuartigut soorlu assigiinngitsunik sammisaqarluta. Taava makkua pikkorissarnerit assigiinngitsut ingerlattarpakka nittartakkakkut, taavalu meditationit, yoga, makkua nuannarisakka, uannut nuannaalersitsisattut suliarisarpakka massakkut. Allaanerujussuuvoq soorlu kingumut qiviassaguma immaqa annullunga oqaluuserissagaluarpara yogarnera imaluunniit inatsisilerituutut sulinera, kisianni massakkut nuannarersuarpakka suliakka. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut imminut tusarnaarluni unitsitsiinnarneq soorunami immaqa allat isaanniit allatut isigineqarsinnaagaluarpoq. Ilinnut qanoq ippa? Uanga imminut qujaffigisaqaanga, imminut tusarnaarsimagama allat isumaat aallaaviginagu inuuneq. misigisimagama soorlu massakkut toqqagara, una inuunerisara, uannooqqissaartoq. Kisianni allatut tusarnaarsimasuugukkit inuunera uannoorsimanamik navianngikkaluarpoq. Aap. Taava misilittakkat maannamut qanoq ippat? Nuanneqaat assorsuaq, nuannersupilussuupput, uannut isumaqartupilussuuvoq, suliaqarsinnaallunga nammineq aamma soorlu misigisimasakka aallaavigalugit. Namminerlu tassami piumassuseraa atorlugu oqitsunnguamik sulisinnaallunga. Nuannarisupilussuuara. Massakkut avatangiisisi nalunngilara aasaasusi. Takutilaarsinnaavitigut naggataata tungaatigut inuussuaqqunnginninni. Isikkivit? Aasaasupilussuuvoq. Ja, aasartupilupilussuuvoq. Qanoq kiatsigivisi? Immaqa 25 grammissaaniippugut. Qassinngorpisi? Aqqaneq qaangilaaginnarpaa. Aap, ingaanni taseq ilaa. Ja, manna tasiuvoq. Angisoorujorujorujussuuvoq. Taava nalukkiartarsimassaasi. Ja. Nalinginnaasumik kanani naluttarpugut. Nuannerpaseqaaq. Qujanarujussuaq taama ungasitsigisumiit attaveqarfigisinnaagakkit. Ilissilu qujanaq. Ajunngikkina. Illillu. Bye. Qujanaq. Maanna timersornerup silarsuaanut tassa New Zealandimut attaveqareeratta timersornerup silarsuaanut saassaagut. Assammik arsartartoq Akutaaneq Kreutzmann Kujataani meeqqanik maanna assammik arsartitsisaqattaaleruttorpoq. Ilinniartitsininilu aqaguagu naammassissavaa. Kujataani illoqarfiit Narsaq aamma Qaqortoq tikereerlugit Kujataani angalanini naggaserlugu Nanortalimmiittoq ullumi apersorparput. Håndboldskolertitsininilu ima tunngavilersorpaa. Naatsumik oqaatigissaanni soorlu immaqa una pineruinnarpara håndboldertarneq, kingumut amerliartoqqilissasut håndboldertartut taavalu sungiusaasut aamma soorunami taakku eqqarsaatiginerullugit taanna ingerlappara. Taava taanna suliniut suminngaanniit isumassarsiaraajuk? Uanga qangali håndboldskolertitsisaqarnikuugama sinerissami. Siornalu nunatsinnut uterninninngaanniit tassa taanna suliniutigalugu. Massakkut håndboldforbundikkut ikioqatigiilluarneruakka, siorna nammineernerullunga angalanerugama. Taava kisianni massakkut ataavarnerusumik taakku ingerlanissaat siunertarivara uanga. Immaqa ukiumut immaqa qassit marluk pingasoriarlugit tikinnissaat illoqarfiit. Uangaannaanngikkaluarpoq kisianni allanik aamma ikiortilersorniassarassaanga pikkorissarpassuarnik sungiusaasunik maaniittoqarami nunatsinni. Peqataasut qanoq tiguaat? Peqataasoqaqaat immaqaluunniit? Tassa qujanartumik peqataasut tigulluaqaat, illoqarfiit taakku tamarmik immaqa 30 missaanni inoqartarput. Angajulliit immaqa, angajullerpaat 14 15 ukioqarput, nukarliit tallimat arfinillit. Taava qujanartumik immaqa maani Kujataani eqqarsaatigissagaanni immaqa 100 missaanni tassami peqataapput. Taava neriullugu taakku ila immaqa kammatik immaqaluunniit ilaquttatik atuaqatitik taakku nassartarsinnaassagaat sungiusariarnermut, taamaalilluta amerliartoqqinnissarput taanna neriuutigaarput. Håndboldskolertitsineri una suni imaqarpa, teknikki soorunalimi allallu pisarsimassavasi, suunersut taakkartulaarsinnaavigit? Imaattoq tuunerupput soorlu pinnguarnerulaarnissaq taanna ila immaqa, tassami teknikkiuvallarujussuanngitsut meeqqat oqarfigisaqattaarneq imaaliussaasi, imaaliussaasi, kisianni immaqa una pinnguarneruneq arsalerilluni taavalu tassami qasutilaarsinnaanissaa aamma taanna pingaaruteqarnermi. Kisianni pinnguarneruneq arsalerilluni taakkua uanga isertikkusunnerujussuuakka imaanngitsoq tamaavimmi ingerlaannaajussuaq finterlutik immaqaluunniit måleriaqattaavillutik ilikkassagaat. Kisianni nuannersisissagaat håndboldi nuannersuusoq. Immaqalu aamma timersorneq taamatut eqqarsaatigissagaanni nuannersumik ingerlanneqassasoq, angusat pineqaannaavinnatik. Una timimut aamma peqqinnartuugami taamatut timersorneq. Taanna isertikkiartuaarusukkiga amerlanerpaanut. Taava maannakkumut nalilissagukku una håndboldskolertitsinerit qanoq ingerlava? Nuannersorujussuuvoq, aamma ingerlalluartutut uanga oqaatigisinnaavara ila meeqqat meerarpassuit ilaapput taavalu sungiusaasunik isiginnaartoqarluni sungiusaasut ikiutaallutik angajoqqaallu isiginnaartarlutik taanna nuannersorujussuuvoq. Neriukkaluarpunga kisianni sinerissamiikkaangatta soorlu immaqa angajoqqaat aamma isiginnaarnerulaarsinnaassasut meeqqatik ilagalugit hallimeeqatigalugit soorlu. Nuannersorujussuuvoq takullugit angajoqqaat meeqqatik soorlu. Ila kaammassarlugit qanoq oqassaanga taamatut imerfiit tunniutilaarlugilluunniit ila pauseraangatta taamatut issiaqatigilaarlugit pauseraangatta. Taava oqaloqatigisarpakka aamma angajoqqaat taamatut nuannaralugu isiginnaariartarnerat. Soorlu håndboldskole imaakkami tassami håndboldimut tunngaannannginnami aamma meeqqat imminnut ajunngitsumik pinissaat aammalu avataani soorlu angajoqqaat sungiusaasut aamma taakku ajunngitsumik ingerlanissaat taanna pingaaruteqartittorujussuugakku ila håndboldiinnaannginnami kisianni nuannaarneq qiimalluni timersoriartarneq angajoqqaat ilaasut sungiusaasut aamma taakku nuannersumik ingerlatsisut taakku neriuutigisorujussuuara siunissami taamaattoq amerlanerulissasut, namminneq aamma suliniuteqalaarlutik, sungiusaasunik pikkorissaanermut immaqaluunniit assigiinngitsunik aallartitsilaarnermut meeqqat pingaaruteqarnermik nuannersumik misigitinnissaat soorlu aallartilaarlugit illoqarfitsik qimalaarlugu allanut unammisaqalaarlutik. Taanna neriuppunga amerlanerusut taanna suliniutigisalissagaat timersorneq tamaat eqqarsaatigissagukku. Siunissamummi arlaanni pilersaaruteqarpit taamaaliortitseqqinnissarnut? Tassa Asaruma oqarfigereernikuuakka taamatut ingerlatseqqinniarlunga kisianni annerulaartumik ila soorlu massakkuluna immaqa qanoq oqassaagut takuniannarlugu qanoq håndboldi ineriartortissinnaanerlugu taava Asarumut annerusumik immaqa sungiusaasunik pikkorissaanertalimmik taavalu immaqa saniatigut peqatigiiffilerinikku pikkorissaaneq taakku tamakkerlugit ingerlanniarusuppakka soorlu tyveluaqqanik assigiinngitsunik, uppernarsaasilaarlugu meeqqat peqataasimanerat. Annerusumik Asarumut taanna suliniutigissavara. Tassa massakkut timersornermut ikaarsaarpugut, Lucky Broberg Egede, illit takusinnaasara malillugu tassa IT-79 sinnerlugu maaniipputit. Kisianni utilaarutit kingumut, qanga arsartalerpit? Meeraallungalu tassa arsallattaasarpunga. Sumi arsartalerpit? Qeqertarsuarmi. Diskus-76-iullunga. Taava aallarteqqaarneri maani Nuummi arlaatigut qanoq oqaluttuassartaqarpa? Taamani ilinniariarlunga maannarpunga. Taava pissanganikuullunga holdimi sorlermiissanerlunga. Taava tassa qinernikuuara B-67-iniissallunga. Taava IT-79-inngorputit. Ja. Aasaq IT-79-imi nuuppugut. Tassa GM-i una silami ingerlanneqartussaanera peqqutigalugu B-67-it IT-79-illu amigariaratta taava kattukkatta. Taava tassa taanna aallarnerfigalugu IT-79-imut klubbeqalerpugut. Meeraanerniillu taamatut timersornissaq aalajangiussimaviuk? Ja, tassa meeraallungalu arsartarpunga. Kisianni imannak kakkannerpaarsuunngikkaluarlunga kisianni aallutarivara. Tassa siorna coronaqalermat GM-ernerit tamakkua unitsinneqarput. Ilinnut qanoq sunniuteqarpa, immaqa klubbissinnut qanoq sunniuteqarpa? Ja, taamani soorunalimi tassami uanga pakatsinikuuvunga. Kisiannili aamma illuanni paasinarluni taanna nappaat atugarineqartoq sakkortuummat. Ataatsimooqqusinnginneq taanna aamma suli inuppassuarnut killilersimaarneqarpoq. Kisiannili isikkamik arsarnerit taakkua piviusunngortitilerput. Taamatut tusarakku qanoq misigivit? Nuannersupilussuuvoq. Soorlumi kiisami sunarujussuaq anguneqartoq. Arlaatigummi taava kinguneqarpa taamatut GM-inngitsoornersi siorna? Ja. Silami aaqqissuussisoqarnikuuvoq. Ja. Taavalu ukua illup iluani liigat aamma soorlu massakkut ingerlanneqarput sapaatit tamaasa liigartarpugut. Aa. Nammiuarluta. Arlaatigummi piumassusermut sunniuteqarpa taamatut soorlu coronap kinguneranik ataatsimooqqusinnginnerup, taakku maleruaqqusat inatsisit tunngavigalugit arsartarnissamut piumassusermullu arlaatigut klubbissinni immaqa peqatigisartakkassinni sunniuteqarpa? Ja, malunniuteqarpoq. Malunnartumik soorlu qanoq taassavara. Motivationeerunneq takkuppoq. Taava qujanartumik aaqqissuussisoqarnera peqqutaalluni taanna arriikkaluamik motivationi takkukkiartornikuuvoq. Kisianni soorlu massakkut eqqaassagukku motivationi uteqqinnikuuvoq. Tassa piumassuseqar-, ja, leqqippusi. Ja. Anguniagaqalerassi. Taamatut pissartanngorniuttarneq qanoq pingaaruteqartigigamik? Tassami qanoq nassuiassavara. Soorlu timersortareerluni tassami inernilerneqarnissaa soorlu anguniagaqarluni. Uuma tungaanut aajuna angusassarput. Pingaaruteqarsorisorujussuuara. Aa. Taava taamatut pissartanngorniuttarneri illit sukkut pissarsiaqarfigisarpigit? Assigiinngitsutigut pissarsiaqartarpunga soorlu timersornerup tungaatigut taava aamma soorlu immaqa nalunngisartaartorneq. Soorlu sinerissamiit tikittut taavalu aamma uanga nammineq holditut soorlu ataqatigiinnerulerneq. Ataqatigiireeraluarluni kisianni soorlu qaninnerulerneq. Ikinngutitaartorneq. Ikinngutitaartorneq. Immaqa. Nuannersimassaqarmi aasiit. Neriuppunga unammilluarumaartusi. Massakkut tassa nunatsinni isikkamik arsaannermi pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsinnaaleqqittut Naalakkersuisut sapaatip akunnera tamassumap siuliani nalunaaruteqarput. Kalaallit arsaattartut kattuffianneersoq illup iluani arsaannermi februaarip ulluisa aallaqqaataani ukioq manna siunnersortinngortoq Kaassannguaq Zeeb tamanna pillugu apersorparput. Nunatsinnilu arsaalluni pissartanngorniuttoqaqqissinnaalernera nalunaarutigineqarmat tusarluarneqarpoq. Aap, nuannaallattorujuuvugut soorunami pissartanngorniussinnaanerit ammaanneqarnerat qimmata ukioq ataaseq soqarnikuunngimmat, arsaat uninngalaarnikoorpasipput taava massakkut nuannerpoq aallarteqqissinnaalernerat arsaattartut. Kaassannguaq, pissartanngorniutivinnermut pilersaarutisi massakkumut qanoq isikkoqarpa? Massakkut illup iluaniunerusut ingerlappugut. Taakkua april 18-iutiinnagu tamakkerniarnissaat ulapputigeqqaarparput silami tullinnguukkumaarpoq. Qaqugu pissartanngorniutivinnerit ingerlanneqassappat? Aap, nalunaarutigineqarnikuupput qaqugu sumi pissartanngorniunnerit ingerlanneqassanersut. Taava massakkut anngunniuffissat aamma inissittaalereerput, illoqarfik ataaseq marluinnaat kisimi kisinngorput massakkut inissinnissaanut. Pissartanngorniutivinnerit taakku taasatit sumi ingerlanneqassappat? Aap, U15-it niviarsiaqqat Maniitsumiissapput, taava U15 nukappiaqqat Aasianni. U18-it niviarsiaqqat Ilulissani ingerlanneqassapput, taavalu U18 nukappiaqqat Nuummi ingerlanneqartussaallutik. Taakkua illoqarfiit inissinnikuupput, taava arnat Nuummiissapput arnat, angutit Sisimiuni. Tassa taakkua illoqarfiit inissinnikuupput pissartanngorniuffissat. Angutit utoqqasaat +35 Narsami inissinnikuupput, taava arnat utoqqasaat +35 Maniitsumi. Taava +45 utoqqasaat inissingajalerput suliaq ingerlavoq. Corona pissutigalugu immaqa ilaatigut pissartanngorniunnerit allaanerussuteqassapput. Tamanna nassuiarsinnaaviuk qanoq allaanerutigissanersut? Aap, malittarisassat aaqqissuussinerit killeqarnerussapput massakkut, inuit isersinnaasut killeqartussaammata. Taamaammat immaqa malunnarnerpaasut isiginnaartut taakku ilaasussaanngitsutut naatsorsuutigineqassapput. Taava anngunniunnerit pisarnittut ingerlassapput. Anngunniussinnaarlutik annguttut GM-erlutik taava. GM-eriaasissaq nutaaq imaluunniit qanganissaq atorlugu ingerlannissaa eqqartoqqittussaallugu. U18-it niviarsiaqqat Ilulissani ingerlanneqassapput. Taavalu U18 nukappiaqqat Nuummi ingerlanneqartussaallutik. Qinnuteqaatit apeqqutaassapput nakorsaarneqarfimmut taavalu kiffimut. Taakkuusussaagamik aalajangiinerpaasussat inuit qanoq amerlatigisut peqataatinneqarsinnaanersut. Taakkua utaqqeqqaalaarallarpagut annerusumik aalajangernissamut. Taamannak pissartanngorniuteqqissinnaalernerit qanoq sunniuteqassasoraasigit? Tassa ilimanarluinnarpoq arsaattartut aallarteqqissasut uummaarisseqqillutillu. Taava neriuppunga aamma piumassusermi tuniseqqikkumaartoq arsaattartut ingerlaarujuinnaqqilernissaannut. Corona pissutaalluni takusat tusatsiakkallu ilai uninngalaarrakkamik, taava kisianni neriuppunga massakkut qilanaarlutik aallarteqqissasut. Tassa illup iluani pissartanngorniunnissamut pilersaarutit Kalaallit Nunaanni Arsaattartikatuffiata Facebookikkut grupperneranni takuneqarsinnaapput. Tassanilu kikkut sumi qaqugukkullu unammissanersut allaqqapput. Nå, GU uterfigeqqilaarutsigu, tassani aamma idrætslinjaqarpusi. Ja. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa idrætslinja ukiut sisamani ingerlasarpoq. Allaaneruvoq nalinginnaasumik ukiut pingasortaramikku. Idrætslinja immikkuullarissutigivaa saniatigut timersortartuugamik uku qinnuteqartartut. Taavalu timersuutiminni arlaatigut takutitsinikut imaluunniit siuarnissaminnik periarfissallit, talentit, idrætslinjami aallartittarput. Timersuutit assigiinngitsorpassuupput, arsartartoqarpoq, assammik arsartartoqarpoq, badmintonertartoqarpoq, ujakkaartartut, sangusaartartut, bordtennis, assigiinngitsorpassuupput. Una eqqaalaarusuppara qinnuteqarfissaq aamma tassunga 1. martsiummat. Sullissivik GL-ikkoorlugu immersugassat NemID atorlugu aamma tassuuna qinnuteqartussaapput. Taassuma kisianni immikkuullarissutigivaa sungiusaasuminngaanniit oqaaseqaateqartussaagamik, taavalu forbundiminngaanniit pisinnaagunik aamma oqaaseqaammik pisussaallutik. Imaappoq taava kiffikkoorlugu toqqarneqartarput piukkunnartut GU-rnissaminnut. Taava taamaattoqareerpat aatsaat qassiussanersut aallartittussat aalajangerneqartarluni. Ja. Atuartut 24, 25-usarput aallartikkaangamik idrætslinjami ukiullu sisamat atuartussaallutik. Piumasaqaatit sakkortulaarpasipput. Tassa timersuutit tungaatigut piukkunnartuusussaapput uku aallartittut. Kisianni allatulli GU-mut qinnuteqarnerat meeqqat atuarfianinngaanniit angusimasussaavaat. Lucky, taanna GM-ernissamut taanna suli iluamik qanoq-una. Qulakkeerneqanngilaq ilumut ila nakorsaaneqarfimmut qinnutigineqaqqaartussaapput peqataarusuttut. Arlaatigut ilissi piareersimaffigivisiuk tamanna? Ja, piareersimavugut. Soorlu qanoq peqataanngitsooriataassagussi immaqaluunniit peqataanissassinni qanoq piareersaateqarpisi? Peqataanissatsinnut piareersaateqarpugut tassa trænernerit massakkut ingerlapput. Soorunalimi minnerpaamik top 3 iluaniikkusulluta. Tungaanut. Sapaatip akunnerani taava qasseriarlusi sungiusartarpisi? Massakkut una liga ingerlanerani Sapaatip akunnerani marloriarluta timersortarfinni timersortarpugut, taava kisianni saniatigut silami arpanneq taavalu fitnessini sungiusarneq ingerlappagut. Taava sapaammi liikertarluta. Aap. Qanormi angusaqarnissarsi takorloorpisiuk taanna nallerussiuk GM-ernissarsi? Soorunalimi angusarissaarluarusulluta takorluugaqarpugut. Kisianni una aamma holdi nutaajugami, suli nutaajugami immitsinnut suli ilinniarpugut. Aammalu træneri nutaanngornera soorunalimi sunniuteqarpoq kisianni ajunngitsumik ingerlaarpugut. Ilissimi arlaatigut timersornermut malinnaavisi? Timersortarpisi? Uanga immaqa annerusumik ujakkaartarneq malinnaavigineruvoq aamma sukisaarsaatigalugu aallukkakku. Kisianni aamma ilinniartuutigut taakku idrætslinjertut qanoq, malinnaavigerusuttaratsigit. Aamma pingaaruteqarnermik ukua ilaa timersungaatsiarlutik atuangaatsiarlutillu pisarami. Aamma malugingaatsiarparput corona nalaani, qanoq unammiuaarnerit allallu unitsinneqarmata assorsuaq naammagittaapput paasinartumik. Suu, taamaammat qutsannarput aamma periarfissaqaqqilermata unammiuaarnissaminnut. Arlaatigut ilinniartut corona nalaani, qanoq tassami mattusimanerup nalaani taama oqaraanni naak coronartut maani nunatsinni tassami amerlanngikkaluartut. Malugivisi arlaatigut soorlu klaustrofobeerpat immaqaluunniit soorlu ipianngullutik? Imatut ipianngusoqanngilaq kisianni atuarfitsinni allatulaaq ingerlavugut. Assersuutigalugu ataatsimoortarfigut, ataatsimoorfigineq ajorpaat tamarsuarmik. Immikkut soorlu ulloqeqqasiutissaminnik piseriarlutik klassiminni nerisarput. Aulami tamatta nereqatigiinnata. Taamatut allanngulaarnikuuvoq. Taavalu klassimi eqqiluissaarneq assat errortarlugit spritterineq atugaavoq. Aap. Tassa taamaalilluta aallakaatitsinerput naanialissavarput, timersortartut pissartanngorniunnissaat piviusunngulerpoq, ilinnialerumasullu qinnuteqarfissaat qanilliartorluni. Neriuppugut isumassarsilluarlusilu pissarsiaqarfigisimassagissi, sisamanngorpat ilinniarnermut tunngasunik aamma sammisaqaqqissaagut, isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.